Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion, Alun Ileidir ydw i, ac mae gen i bartner ar gyfer y prynhawn. Croeso i chdi, pwy wyt ti? Ie, Will Hynryseifion ydw i. A neu dipyn o fraint cael bod yma fo ti Alun. Mae'n Sioe Frenhinol. A mae tro cyntaf i fi, ond... Wel, wyt ti di hen arfer debyg. Dwi wedi, ac un o'r pethau cyntaf sydd rhaid fi wneud, gawn ni fwy o sgwrs nes ymlaen, ydy cyflwyno'r gystadleuaeth ar hyn o bryd. Da ni'n edrych ar Trin Gwlan ar gyfer y fferwyr ifanc. Mae Ceredigion, Caerfyrddin a Brycheiniog fel clybiau'n herio ei gilydd. Ac felly Elan Mai Evans, Elan y merch Meini'r Cwm Bran, ydy hi o Cil y Cwm. Mae hi ar y chwith ar y llwyfan, ac wedyn yn y canol Ffion Jenkins o ochrau Caerfyrddin. A wedyn Elin Proddro draw o yn cynrychioli Brycheiniog yn y pen draw yn fanna. Mae yna faint o ddefed ydyn nhw yn y gorlan, dwi? Ie, na 2 ddafod i cael ei hynifio fan hyn, so fydden nhw'n cael ei sgorio ar y ddau cni yn barod. Mae yna llachar glen allan ar y byrddau yma yn rhedeg rawn. Maen nhw wedi bod yn... Maen nhw'n gwybod i stwff allai ddeud hynny. Elen Mai Evans, dwi'n siŵr se hi'n licio meddwl bod hi'n gwybod chydig beth mwy na pawb arall falle. Mae Emmy wedi bod yn wych dros y blynyddoedd. Ydy. Ac wrth gwrs, fel ydy dweud, adeiladu profiad. A pa mor bwysig ydy'r gwasanaeth yma i'r cneifwyr, ti'n gwybod? Da ni jyst yn canolbwyntio gormod falle ar y cneifwyr weithiau, ond mae'r Trin Gwlan yn gorffen y job, yn dydi? Yndi, wel, yn Seland Newydd mae hyn yn job mor bwysig. Maen nhw'n wrthi trwy'r dydd, a mae'r symudiad bech gwahanol o'r cni na yn gallu gwneud y job gymaint yn haws i'r cneifio sy'n wrthi trwy'r dydd. Difyr iawn beth i ddweud fanna, achos maen nhw'n gorfod canolbwyntio nid yn unig ar lapio un cni, ond bod y cneifiwr jyst yn darfod y dafod y weithiau. Mae'r sweep na yn dydi yn cael yr gwlan dwytha na i'r golwg rownd y pen ôl yn holl bwysig i'r cneifiwr. Felly dipyn o her canolbwyntio ar y ddau beth yr un pryd. O'n union, mae gen nhw lot i canolbwyntio ar. Mae eisiau cael y glen bol na allan ar wehen, a ryw ddarnau eraill, ffribs a pethau nhw'n galw, ryw ddarnau ochr y risged a pethau. Ond na lle mae'r byrddau glen ma'n do fewn, mae'r darnau eraill yn cwmpa ffwr, so mae gen nhw'r cni yn ei gyfandrwydd yna a rhoi o fewn i'r tres na. Ie, mae'r cwlwm na'n holl bwysig gyfyd yn dydi, fel bod ni yn gallu pasio nhw o un i'r llall i fynd i fewn i'r baclodd. A ni'n mysio fo chwalu. Na, goes wir. Y manion o dan y bwrdd rwan. Pawb ei steil ydi o ran hynny. O, ddewnig Ffion Jenkins. Llawnig am Ffion Jenkins. Ddewnig yn hi. Ie, ti'n iawn. Mae'n cael so peth gweithio yn y byd yn o peidio ysgwyd y bwrdd a cael ei marcio'n drwm falle yn glen ar ôl ar y bwrdd. So mae'n pethau beth pwysig fel yna nhw'n gofio. Wel, dyna chi felly. Cymal cyntaf y gystadleuaeth y ffermwyr ifanc yn dod nesaf. A mae yna 4 cymal dwi'n gweld i fyny ar y bwrdd o'n blaenau neu fan hyn. Thomas Davies, Efa Glain Hughes a Lowry Leision. Fi'n credu fydd yn cynrychioli i siroedd nesaf. I'd like to go back there again.